No wan den otoman ben o sa libi, i situwasi fu wakti. No wan den otoman nasi ben o sa libi aki. Den yu aki den man ben dede kaba. Den man ben o sa libi aki. Ma Gadu taki un de wan special people. Leisi. Bikasi yu de wan santa pipel gi Masra yu Gado. Masra yu Gado ben ferkisi yu leki wan spesrutu folku gi hemsrefi. Komopo fu ala folku disi de na tapu grontapu. Oké, ma Gadu taki un ben de a ferkisi, un ben de a liba, hii den oto nasi. Ma no fa mi ben, un de a kuma fa un de aki tide. Oké, wi mus toon a haika baka. Wi leisi en dan baka, ne mi haika baka. Oké, ma mi o hakisi i sem vraag. Gadu taki un ben de a liba, hii den oto nasi. Ma fa mi ben un de a basu nownow? Ya. Wel, bakaba tanga isi poi. Ya. So dia wi lei de bakaba tu. Ude ba, de weti de busu.